panjai kitai. Kitai betemu baru ba Cherita Empulu lalu ke sekali tu kitai nyereta ba tusun ti ke 153. Kita udah semua ninga ke orang Panggau udah ga pulai magang udah ke nemuai kira ke setengah hari meh sida nya tadi datai ngulu pengawa lansam seduai Empulu ke nikah. Munyi ku Keling ke bejaku ne tadi orang Panggau tu tauka orang menua nyin deh. Ti sida iya nemuai datai ngagai rumah orang sigi jarang sida iya bemalam. Mayuh cherita udah temu tauka dibacha aku lebih agi ba program Pengingat Tuai. Aku nadai pansa ke cherita ke madah ke sida Panggau tu bisi kala bemalam ba rumah orang. Penemuai tauka penatai sida iya sigi baka ke ka ka ngeruban. Nyadi ba cherita tu kita ninga sida iya datai ba rumah Neging betul betul maya tengah hari nampun lalu pulai udah ke merarau tengah hari nya. Sekumbang sida ke diau begulai enggau orang ke empu rumah enggau orang ari rumah bukai ke sama bela bisi datai kia ke. Mayuh meh utai ke nyelai nyelai bisi nyadi jalai. Tentu ke kita nya tadi agi ngan enda sekeda ari utai ke nyelai ke bisi nyadi beserimai enggau pengawa lansam seduai empulu penikah nya. Nyadi aku diatu ninga ka cherita ke nyelai-nyelai nya dulu laban deka majak nampung cherita tu ke ujung agi keh. Ila kita ninga ke iya dikena kitai nemu tauka ngeraup cherita tu nyau datai ba ujung iya. Au nya ngena bala mayuh ke agi. Detan ke neging enggau sida serumah nampung pengawa sida ke rami udah orang Panggau ke pulai tadi dah. Nama enda rami meh sida sebuat weh berengkah hari lemai nya lalu ditampung sida datai ke malam. Bendar sida sebuat ku cherita laban utai bangat agi mayuh. Nadai belala sida bepakai ke utai sereta enggau ngirup ai tuak. Nadai ga pengawa iya kena manah nyadi da lebuh maya sida ke nampung pengerami nya malam nya. Nyadi empa pemendar sida ke ngirup tadi peda kenu pagi siti ooh nyau betegaring orang ke mabuk malam nya tadi gali tauka tinduk sebelah ruai sebelah pantar mung nya. Bisi sekeda. Nyau deh tanju dia enda pulai kediri. Au tang nadai ti ngachau tak mabuk tepeluko mutah sebelah endur sida iya tadi. Kira ke nyau maya sida iya ulih angkat tauka gerai ari sida iya ke mabuk dia sida lalu mulai kediri ngagai rumah sida iya. Iya nya baka sida ari rumah bar ke jauh agi dah. Kira ka nyau ka pejalai setengah hari ko cherita baru datai din ari rumah neging nya. Nyadi rumah surang semak agi tunga ke pun jalai. Rumah ke pemadu semak meh rumah Jimau. Sebuti kena dedinga kuku manok ari rumah neging. Nya alai sida ari rumah nya tadi enda enda berumban mulai kediri lebih agi sida ke empai tentu gerai. Bisi sekeda tadi nyu lemai hari baru sida iya pulai. Aaa lansam seduai empulo pan udah mega nikah jadi diri melaki bini. Seduai iya pan nyau baka mensia mayuh ga ngidup kediri bumai betupi ngereja pengawa sebelah tanah sebelah ai tuba pan nyau ga berasai lantang lalu lempung agi ga pengawa laban iya bisi menantu iya lansam nya tebal agi ngereja pengawa ke sida sebilik. Nyadi au lengka ka kitai ga sida tuba sebilik tu tadi. Diatu kitai ngenang entebari da. Iya ke nulung aki manang semugan ke empara ba bilik iya sekumbang sida neging serumah ke kiruh nyendia kediri nyambut pengawa lansam seduai empulu ke nikah. Agi ngan kita ke entebari. Kira sepiak bulan meh udah seduai nya ke nikah tadi dia Ugan lalu bemimpi betemu enggau Manang Seribu. Ugan ingat ka utai ke dipadah ka aku lebuh nya suba. Dei enda tau enda berandau madah ke neging pengawa nya. Ngambi ke orang nemu magang ne. Pia ku Manang Seribu bejaku ngugan. Manang Seribu enda lama bejaku ngugan dalam mimpi te semina madah ku ugan enda tau enda ingat ke pengawa iya ke dasuh Manang Seribu tu tadi ngiru entebari ke anak iya. Udah ka bemimpi betemu enggau Manang Seribu nya tadi dia pagi siti Ugan lalu berandau enggau Tuai Rumah Neging. Nama da gaga mah Neging tu tadi enggau sida sebilik ninga berita ke dipadah kaki Ugan nya ngagai sida iya pagi nya. Oh manah meh nya iya manang ti baka nya. Nasit meh petara nya bisi nunjuk ke diri jalai kena ngidup kediri. Pia ku tuai rumah neging deh kemaya deh deka ngadu ke nya daya. Pia ku sulah nyaut ari endur iya ke duduk. Nya mih indai uchu. Pia ku utai lantang malam tu nyegi. Kira lemai pegila aku deka nugong ka kitai serumah ku ati aku din. Laban manang tuai nya enda ngasuh aku laun ngereja nya deh. Pia ku Ugan madah ka bini Neging enggau sida sebilik nya tadi. Bisi menang tuai nya madah ka baka ni ngadu ka pengawa nya daki. Pia ku nibung ka nanya aki iya ugan. Deh nitih ku utai ke dipadah iya ngagai aku uchu. Tuai deh meh nemu ngadu ke nya ku iya. Iya pia ku iya uchu ibung madah ka aku alam mimpi. Pia ku ugan nyaut ibung. Ninga saut ugan nya tadi, dia ada baka ke bisi tekenyit mimit agi ang weh. Taja iya kira ke udah umbas iya ga pengelama udah nyadi tuai, tang iya nya nadai udah ngereja pengawa baka nya. Iya nganti apai iya nyadi tuai suba lebuh umur iya agi biak. Ku cherita ne, baru setaun meh seduai sulah udah jadi. Dia neging tu lalu dipadu ke sida serumah nyadi tuai udah apai iya ke parai tuai. Dulu agi ari nya lebuh apai iya ke agi nyadi tuai nadai ke sida serumah kala ngatur pengawa biru kanak. Tu pengelama ku ke udah nyadi tuai kitai nadai kala ku ngatur pengawa tu tauka meda orang ba rumah bukai ke semak kitai ditu. Nya alai aku tu ti beketu nya enggai nyadi ne betanya ku ngagai sida tuai agi baka ngagai iya Megong ngagai Unggal Labuk ika Emparan enggau orang bukai mega. Pia ku Tuai Rumah Neging bejaku enggau aki Ugan. Aaa udah ke berandau nya tadi Ugan perlu mulai kediri ga ngagai ruai empu. Malam nya dia Tuai Tuai Rumah Neging tu tadi tak ngai ngai tinduk tinduk iya. Puas iya bekalih ke kiba, bekalih ke kanan. Tang meh mata iya nya tadi, ku jerita tu. Lalu enda ulih pejam ke iya. Bendar iya ka pejam ke mata nya ngasuh diri empu tinduk tang meh tanggai, tanggai lelap sekali. Nya alai nyepi diri tadi tak kasak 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 pedis amat ka tinduk dia. Dia ku jerita nya lalu angkat iya duduk ari luar kibung sereta lalu nginsap. Kali lebuh iya baru udah nuchul insap dia iya asai ke bisi ninga rejat kaki orang bejalai iya nengah bilik besai nya tadi enda jauh ari iya ke duduk nginsap semak kibung nya. Dipening pening iya. Nadai ke iya bisi meda orang. Tak rejat kaki nya. Berasai endar terang da dinga da semak iya dia. Iya lalu majak nginsap iya. Pia iya nginsap pia iya berunding bekeni iya ngatur pengawa aki ugan lemai pegila iya ke deka ngirun tebari ke anak iya. Pedang tu. Lama iga iya ngasai kediri nyirut ke insap nya tadi nya dia iya meda insap nya nyau ka apus eh jampat endar eh. Bisi irau ga ti tudah negiang tadi meda insap nya jampat endar ka apus. Ti nitih ke enda patut nyampat nya iya apus deh nya. Terlalu empai empai iya ke nginsap nya tadi. Meda nginsap nya tenu datai ba pun eh. Meda baka nya dia iya lalu madam kinsap nya sekali. Udah nya iya perlu mulai kediri tinduk ngagai kibung. Dia iya meda bini iya jenak endar tinduk. Dipelaba ke iya indai berdai nya enda nemu iya nya bisi angkat nginsap ari luar kibung. Ari ke meda iya nya jenak men tinduk da. Neging pan lalu ngali kediri udah nya. Sereta iya ngali dia iya tak ngasai ke mata iya mudah endar ga tinduk da. Tang ngaran nama nama kelalu ka nyadi kena berasai iya tinduk udah nya tadi lalu tinduk tinduk manah meh nya. Bedau entu lama iya ke udah tinduk nya tadi dia dia tak bemimpi betemu enggau semengat. Niang apai iya ke benama Rabong iya ke udah parai lama suba ne ka bisi lebih sepuluh taun tu apai iya udah parai. Iya meda apai nya dati datai duduk nunga iya kiya. Engka dinya orang ke empu rejat kaki iya tadi apai iya nya datai kiya lebuh maya iya nginsap ne. Dia apai lalu ngerandau iya. Nama utai ngasuh nuan te tusah endar ati peda aku anak. Ku apai iya nanya neging tu tadi. Kati ku aku enda tusah ati da apai. Aku tu enda nemu ngatur baka ni orang ngiru anak. Nya iya ugan setak dia nya ngasuh aku ngadu pengawa nya lemai pegila laban iya ka ngiru wain tebari kanak iya ari asuh manang tuai ke benama Manang Seribu da Panggau Libau. Tadi nemu padah ka aku pai ngambi aku enda nanya orang bukai ne agi. Pia ku neging bejaku enggau semengat niang apai iya ke betemu enggau iya dalam mimpi nya tadi. Ninga nya dia apai iya Rabong lalu tuchum merening neging. Sigi dek enda pinta padah ke manang seribu empu anak lebuh iya datai enggau sida keling tu tadi. Ku apai iya madah ke neging. Huh ngai ina nya iya apai laban pedis bejaku enggau sida ari panggau enda tentu terang dep peda. Bisi sekali terang sida nya dipeda sekeda ari bala kami ke ulih meda. Tang meh bangat enda lama amat tambah mega aku enda nyadang diri ke dasuh ngereja pengawa tu. Padah ka mapai ngambi aku nya tadi enda ke kala betanya enggau orang bukai. Pia ku Neging bejaku enggau niang apai iya dalam mimpi. Ninga Neging minta padah ke iya dia Rabung. Apai aku udah parai lama suba lalu ngajar iya atur enggau adat orang ngiru anak. Oh nyadi utai ke dipadah ka apai iya ngagai Neging pasal chara tauka adat orang ngiru anak tu kita tau ninga iya lebuh kita nyau datai ba uhh tusun ti ke 154 nyin ila nangkan ke tu dah. Alai dia kita deka ninga utai ke disebut Neging pasal adat enggau atur orang biru kanak. Iya nyadi adat bekeni ku chara orang ngiru anak tu tadi. Aku tu ngenang iya ke munya tu iya ke kelia ukai utai ke diatu nya. Enda sebaka pangan diri ah. Ai siti lain ai siti lain nitih ka gaya atur enggau adat ke ditampung ari orang tuai ke dulu munya. Nadai beleman asai sepi aku orang ngiru anak maya nya uhh munya enda baka diatu. Diatu utai nya tadi munyi ku jaku orang nyu bestim-stim inya nyu madah tuai rumah tuai rumah madah ka Penghulu penghulu mai nya ngagai district office lalu besain enggau DO mayuh utai ka diisi meh form nya tadi uhh orang ke empu anak ne tau enda chukup deh tanya uhh sekali ke setuju tauka enda iya nyerah ke anak nya tadi diru lalu bisi sesekian umur ga orang ka ngiru nya tadi. Ni ne meh macam nya. Ti munya nadai da. Nadai utai baka nya munyi ku nya tadi tetanggung pia nyau salah munyi jaku ukai madah ngan diri empu baka baka aku tu anak iru mentu. uhh Sigi anak iru orang. Ti nitih ka tusi sida indai munya aku tu diru orang laban ke diru orang ari kandung ukai ukai diangkat ku orang maya aku udah da. Jalai dambu ari kandung lebuh indai asal aku ke ngandung ka aku tadi iya mah aku tadi dep peranak kurang ku perlu dep tanggung dep bai indai ke ngiru aku nya tadi neh. Engka nya aja cherita iya lalu apus dia. Nyu besai diri ditupi uhh indai ke ngiru aku nya tadi nyentuk aku neh tu nya baka aku diatu nya. Dini utai ke nemu utai besurat kiba kanan ke berandau enggau tuai rumah berandau enggau pengulu enggau apa apa nadai jaku nya. Nadai utai ngachau ai. Nya meh laban utai agi kelia eh ke sebut aku tu ukai te nyebut ke kemaya hari tu. Okey naka nya dulu au ngenang pasal cherita empulu 153 kitai tu nyadi 154 ila nyangka iya kitai bisi mansa mimit. Pasal adat atur orang bekeni ku chara orang ngiru anak uhh ba menua siti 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 ok naka tu dulu kitai betemu ke sekali tu terima kasih ngagai kita ke ninga lalu aku diatu meri selamat beserara au mupuk aku bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ka jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Nya alai enda ku busung langah gunung enda ku lesi nengali hari enda ku danjan nengkedah bulan enda ku parai nengali lemai enda ku tulah nengali tanah enda ku tumbang kadah bintang. Nya alai ku kemiau ukai mungkal ukai nanjal ukai muntang ukai nengkebang tang bisi repurih bisi repantih bisi titi bisi retali bisi rechuan bisi teladan bisi tunda bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebung batik ganti lebung petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga. asal kitai. Anang dilengka mali dibuai. Enti bejalai betungkat ke adat. Enti tinduk bepanggal ke pengingat. Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka. Nya orang tebilang tanpa rita. Pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas, oh Tumas, aya Tumas Tegung Laka. Uchu Damu, ya sigi nemu. Mana nyawa pandai becherita. Sama ninga kitai oai, ninga ke pengingat tuai. Tumas, oh Tumas, aya Tumas Tegung Laka. Bejuluk Tegung Remaung Sana. Bujang lelang tanpa rita. Tegung Remaung Panggau. Bujang lelang mali diau. Oh tuai, dinga ke pengingat tuai. Dinga ke pengingat tuai. Dinga ke pengingat tuai. Oh tuai, dinga ke pengingat tuai. Dinga ke pengingat tuai. Dinga ke pengingat tuai. Ho ha. Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kita.